Tuáñra ki de? Añárar dec horé? Ei, macállah, añárar dec horé de? Aiwa. Tuáñrare uggwá cér cíkai dim né? Hé? Accá. Foila cúrur maze añára hoiyum de, añára ki de? Rohingya. Añára ki? Rohingyar cánti Ruwangot. Hoó zai? Dóñr gorí hoi. Rohingyar cánti Ruwangot. Rohingyar cánti Ruwangot. Ar sairiyóre uggwá át tuliyóre hoiyum sai. Rohingyar cánti Ruwangot. Ei, macállah. Rohingyar cánti horé? Ruwangot. Ruwang hoó de horé? Arkan. Ei, macállah, fuain beci tore bái, eriyar fuain. Macállah. Rohingyar cánti Ruwangot. Ar horé de imbu de? Arkan. Arkan hoó de yián ki? Sunar Arkan. Macállah. Yián óilde añárar miras. Yián ki? Miras hoó de ki? Miras hoó de añárar hók, añárar tak. Mane, kitab ibá hár? Kitab ibá mor. Allah ye more diyé de háli. Kitab ibá hár? Kitab ibá mor. More hone diyé? Allah ye toufik loi more diyé, kitab ibá mor. Endilla Arkan zobin hár? Añárar. Hár de? Arkan zobin yiánore age ki hoito? Ruwang, Ruwang hoito. Ki hoito? Etolla añára ki koum de? Rohingya koum. Ruwangor koum de tolla, Ruwangor koum de tolla añárare ki hoó de? Rohingya hoó de. Ze zagar maincóre mesal di. Yián ki dec? Bangladecor maincóre ki hoó? Bangali hoó. Héen hoó de no? Ói hoó na ze? Bangladecor maincóre ki hoó ze? Bangali. Ói de no? Bangladecor manúic hoó de. Ki hoó de? Rohingya mani Ruwangor decor manúic. Rohingya mani? Abba hoó de incállah. Rohingya mani Ruwangor decor manúic hoó de. Macállah, fuain to beci macállah. Hé? Beci tore fuain. Hé? Accá, abbar hoó de, Rohingyar cánti? Rohingyar cánti? Saiyóre ekbar to no hoó niki? Ekka dóñr gorí hoó de, Rohingyar cánti? Ei, macállah. Rohingyar cánti horé? Yián hár? Añárar. Ruwang hoó de yián hár? Hár? Yalla, añárar baf dadir zaga de tolla. Añára horé zaiyum de? Ei, macállah, añára Ruwangot zaiyum de. Mane, bekkún zaiyum de né? Ei, macállah, toiyari gorí tule. Ruwangot zaibolla bekkún ki gora foribo?